Nilip constituency along nongnam kachethang klong inut rat asai klembangphu Bidya Teron ahin pen ingdeng 33 Havar Karbi Riso Nimso Rong Aje Nilip Havar Amei Rong Aje along Chokela Havar Sarthe Tokbi arong aphan panongsi ningkan kangthim tibuk along tangka thapsi kedamtang Chiti niphai 28 arni Rong Aje aklam along labangso tibuk thengsi kadokave lakha ponlo. Lapen kelakha ateng pen kelong pon lake 99,750 an long ponsi Rong Aje aphan pi pajir-etlo. Ingdeng 33 aphong Karbi Riso Nimso Rong Aje Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen patirpi ponsi Chiti niphai 28 arni pen Chokela Havar Sarthe Tokbi arong PHE pathu aklam along Rong Aje chengpon tanglo. Nongnam kachethang klong rat asai klembangphu Bidya Teron komatlo pulote alangli inut jutang aphan kachinghon abangphu anchot kalisi kedamtang penang an inglong arlok lapen thoi kedo arat atum kesodet ahut keboidet ahut sita methang akhi adat pen lapen tangka maha pen kipi kerap kepajirdam aning keme abangphu iklo. Rat asai klembangphu Bidya Teron alangli ke. Lasi labangso tibuk kabirti lake rat asai klembangphu Bidya Teron alangli kachinghon asarpi asarbura mate karlitang atum amen pensi tangka aningkan kangthim thap ponlo. Lason mesen abidi keme keklem pon thek apot Nilip ahavar arat atum kachoro pajir ponthu. Lapen lapuson kemesen asai keklem pon thek apot Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei amaiphu Sujit Timung lapen Tirikam Amei ahin pen rat asai klembangphu Bidya Teron aphan suri suri kachoro pi pajir pon rinti. Lapen jaimek ateng pen arni kangsam porphai pho apor pen donri kangpu ponji aphan Nilip VDC Chairman Gopal Ingti ahin pen ingpu piponlo. Nilip Press Club asaihem kangpu pon Nilip Press Club kongchunbang Peter Teron ahin pen ingpu ponlo. Saihem thepi kangpu pon Chokela Town Committee amaiphu Winson Ronghang ahin pen ingpu ponlo. Lapen laso aphi kaprek kaprek asai angdeng pechun ponlong pamelo. Havar Amei along neli arpu dengdunde aphrang abang lapuson dolone avelone labangke neli chinidunde. Sita neli arpu dengdunde aphrang pen la neli reception committee along kam cherapdunbom ningkan 78 labangso ahut ke ave. Laso aphrang dolone pine labang chinine. Sita non neli arpu dengdet pen labangke lapuson jutang aphan kachinghon pen alanglitum kelong achidak an tibuk along nangpine sikai si nangpine sikai hini kethap pen pini rat angno nangthengdak pen 97,750 jutang aphan panong pen lapuson kethap ke alangli halo aphrangsi lo. Lasi nelitum Karbi Jutang Asong Nilip Havar Amei pen akehai Sar Bidya Teron rat asai klemdang aphan ning aklong pen choro lo. Koilamati pen Samson Ingti, Karbi Anglong Live.